Samachik shimikuna. Samachik shimikuna. Kunashkata chaskinki? Mayhan kunanapipish, yachachinapipish, imashina ocuparikka, paypak alli yachashkata shuk rikuchimi, mana kashpaka chay illak kashkata. Mana kazushpa asikta alli tukuchun rimakka, pinkay tukunkapakllami riman. Diosta mana manchakkunata harkakka, mapayankapakllami harkan. Ama pinkay tukunkapakka, mana kazushpa asiktaka, alli tukuy nishpa ama rimankichu. Ashtawanpish, yachaysapa runa pantarikukpi payta harkanki. Payka kanta kuyankamari. Yachakman yuyayta kuy, payka ashtawan yachakmi tukunka. Yachaysapa runata yuyachikpika, ashtawanmari yachak tukunka. Kashkata rurakman yachachiyari, payka ashtawanmari yachanka. Proverbios 9, 7, 9 kama. Alli yachakkunaka yachana munaywanmi kankuna. Kutin shuk shina yachay kallarinaka kunashkakunawanmi kallarin. Shinallatak muyuntikpi kakkuna alli yuyaykunata kushkawan. Kanpak pushakkuna, mana kashpaka, kanpak yaya mamakuna, kuyaywan kunashpa rimashkataka ima shinatak chaskinki. Mana chaskishpa, shinallatak washalla haminki, mana kashpaka, kikinka chay kunashkataka chaskishpa, shuk ashtawan alli yachakukchu tukukunki. Alli yachakkunaka, mana kunashpa rimashkallatachu chaskinkuna. Shinallatak paykunaka, alli yachayta rakik gentekunatami kuyan. Yallik punllakunapika, imashinatak kunashpa rimashkataka apashkanki. Alli yuyaykunata rakik runakunawanka, phiñarik karkanki mana kashpaka, kikinmanta paktata sustarishkata rikuchishpa, imata rimashkamantaka kushikurkankichu. Kanpak kawsaypi, mayhan alli kunakta, yachachikta mana charishpaka, kikinpak iglesiapi shuk tantariman kimiri. Shinallatak, imatapish, mana kashpaka, kanpak kashkatatak rimachunpish, shuk pushakta, shuk michikta conviday. Diosta mañay, kanpak shunkupi imapish allichishka kanata, mana kashpaka, mushukyachita ministishkata allitak rikuchichun. Misión Chaski uyachirka, Samachik shimikuna, ashtawan yachankapajka, correo electrónico misionchaski@gmail.com man killkay, pagillata uyashkamanta.